Tambo et la forêt qui parlaient. Au cœur d'une grande savane dorée, là où le vent chante entre les herbes hautes, vivait un petit éléphant nommé Tambo. Il n'était pas très grand, pas très fort, et sa trompe faisait parfois des bruits drôles, comme une flûte qui éternue. Les autres éléphants du troupeau l'aimaient bien, mais il ria souvent de lui. Tambo, ta trompe n'est bonne qu'à faire rire les singes, disait-on. Lui souriait un peu triste, et répondait toujours. Un jour, peut-être, elle servira à quelque chose. Un matin, alors que le soleil se levait derrière les collines, Tambo s'éloigna du troupeau pour aller chercher de l'eau. En traversant un bosquet d'acacias, il entendit un bruit étrange. Ce n'était pas le cri d'un oiseau ni le rugissement d'un lion. C'était une voix qui murmurait « Aide-moi ». Tambo s'arrêta net. « Qui parle » demanda-t-il. Le vent sembla frémir entre les feuilles. « C'est moi, la forêt, j'ai besoin de toi. » La forêt parlait vraiment. Ses arbres se balançaient comme des géants endormis, ses racines frémissaient sous le sol. Tambo ouvrit grand ses oreilles. « Que puis-je faire pour toi » demanda-t-il. La voix soupira. L'eau de la rivière a disparu. Sans elle, mes arbres se faneront, mes animaux mourront de soif. Il faut la retrouver avant la prochaine lune. Tambo sentit son cœur battre fort. « Je vais la chercher » dit-il sans hésiter. La forêt fit danser ses branches en signe de gratitude. « Suis le chemin des oiseaux, petit éléphant. Mais attention, certains ont oublié d'écouter la terre. » Tambo leva la tête et vit une bande de perroquets rouges qui s'envolèrent vers le nord. Il prit son courage à deux trompes et se mit en marche. Le voyage fut long et plein de surprises. D'abord, Tambo rencontra une troupe de suricates qui creusaient partout. « Bonjour, avez-vous vu la rivière » demanda-t-il. Un vieux suricate leva la tête, les moustaches pleines de sable. « La rivière ? Plus loin, derrière les dunes. Mais prends garde au vent qui ment. » Tambo remercia et continua sa route. En approchant du désert, le vent devint plus fort. Il soulevait le sable en tourbillons dorés. Tambo cligna des yeux, mais il n'y voyait plus rien. Soudain, une voix siffla. « Par ici, petit éléphant, suis-moi » C'était un vent malin, qui prenait la forme d'un serpent de poussière. Il tournoyait autour de Tambo moqueur. « Tu cherches l'eau ? Elle est là, sous mes dunes !» Mais Tambo se souvint de l'avertissement du suricate. Le vent ment. Alors il planta fermement ses pattes et souffla de toutes ses forces avec sa trompe. Frou. Le vent recula, surpris. Sa trompe, si souvent moquée, venait de chasser le mensonge du désert. Derrière le rideau de sable, Tambo découvrit un petit lac à moitié asséché. Des flamants roses s'y tenaient, tristes et affamés. « L'eau s'en va chaque jour un peu plus » expliqua l'un d'eux. « Elle s'enfuit vers la montagne des brumes. » Tambo leva la tête. Au loin, une montagne bleue flottait à l'horizon. « Alors c'est là-bas que je vais » dit-il. Les Flamands lui donnèrent une plume pour le guider. « Si tu doutes, regarde cette plume. Elle te montrera la direction du vent vrai. » Après 2 jours de marche, Tambo arriva au pied de la montagne. La brume descendait comme une couverture mouillée. L'air sentait la pluie, mais la terre restait sèche. Il rencontra un vieux caméléon assis sur un rocher, presque invisible. « Bonjour, maître des couleurs, sais-tu où se cache la rivière ?» Le caméléon cligna lentement des yeux. « Elle a été volée. » Tambo sursauta. « Volée ? Par qui ?» Le caméléon soupira. « Par le roi des hyènes. Il garde l'eau dans son antre, pour ne plus jamais avoir soif. » Tambo sentit un mélange de peur et de colère. Il n'était qu'un petit éléphant, mais il ne pouvait pas abandonner la forêt. Il demanda « Comment puis-je l'approcher ?» Le caméléon lui donna un conseil. « Ne te bats pas avec la force, mais avec ton cœur. Les hyènes ne comprennent pas la musique. » Tambo ne comprit pas tout, mais il hocha la tête et poursuivit sa route. Plus haut dans la montagne, le sol devint rocailleux. La brume s'épaississait, formant des ombres étranges. Soudain, un rire aigu résonna. Puis un autre, et encore un. Des dizaines de hyènes sortirent de la brume, les yeux brillants. « Tiens, tiens, un petit éléphant tout seul !» ricana l'une d'elles. « Tu viens chercher de l'eau ? Elle est à nous maintenant. » Tambo trembla, mais il se rappela les mots du caméléon. Alors, il inspira profondément, gonfla ses poumons et joua de sa trompe. Ce n'était pas un cri de peur ni un rugissement. C'était une mélodie douce, un peu triste, qui résonnait dans toute la montagne. Les hyènes se figèrent. Certaines cessèrent de rire.
D'autres baissèrent la tête. La musique remplissait l'air de souvenirs, les jours de pluie, les flaques où elles s'étaient autrefois amusées, les rivières où elles avaient bu sans se battre. Une vieille hyène s'approcha. Des larmes brillaient dans ses yeux. Pourquoi, pourquoi cette chanson me fait-elle mal au cœur murmura-t-elle. Tambo répondit doucement. Parce qu'elle te rappelle ce que tu as perdu. L'eau ne t'appartient pas, elle appartient à la vie. Un silence profond suivit. Puis, du fond de la grotte, un grondement retentit. Le roi des hyènes apparut, immense et sombre, le pelage mouillé de rosée. « Qui ose troubler mon repos » rugit-il. Tambo s'avança, tremblant mais déterminé. « Je suis Tambo. Je viens pour rendre la rivière à la forêt. » Le roi éclata de rire. « Toi, un petit éléphant à la trompe bancale ?» Tambo ne répondit pas. Il ferma les yeux et recommença à souffler, doucement. Cette fois, la musique monta comme un vent chaud, emplissant l'antre de lumière. Les gouttes d'eau prisonnières des rochers se mirent à trembler. Elles se levèrent, tournoyèrent, puis jaillirent comme une pluie d'étoiles. L'eau retrouva sa liberté. Le roi des hyènes voulut la retenir, mais ses pattes glissèrent. La rivière s'élança hors de la montagne, serpentant vers la savane. Tambo courut derrière elle, riant aux éclats. Quand il arriva à la forêt, les arbres se redressèrent déjà. Les oiseaux chantaient, les singes se balançaient, et les fleurs ouvraient leurs pétales. La rivière scintillait sous le soleil comme un ruban de cristal. La forêt parla à nouveau. « Tu as tenu ta promesse, petit Tambo. Grâce à toi, la vie revient. » Les éléphants du troupeau vinrent à sa rencontre. Leurs yeux étaient remplis de fierté. « Ta trompe n'est peut-être pas la plus grande, mais c'est la plus courageuse, » dit la matriarche en souriant. Tambo se sentit plus grand que jamais. Il avait compris que la vraie force ne se mesure pas à la taille, mais au cœur. Le soir venu, la savane tout entière se réunit autour du lac revenu. Les flamants dansaient, les zèbres brayaient en rythme, et même quelques hyènes riaient gentiment. Tambo souffla dans sa trompe une dernière fois, et une pluie d'étoiles d'eau retomba sur tous les animaux. Le vieux caméléon, perché sur un tronc, observa la scène et murmura « Parfois, la nature choisit les plus petits pour accomplir les plus grands miracles. » La forêt hocha doucement ses branches, et dans le vent on aurait pu entendre un mot. « Merci. » Depuis ce jour, chaque fois qu'il pleut sur la savane, on dit que c'est Tambo qui souffle dans sa trompe pour rappeler à tous les animaux que l'eau n'appartient à personne. Elle appartient à la vie. Et si tu tends bien l'oreille un soir d'orage, tu entendras peut-être, entre deux éclairs, une petite flûte qui éternue. C'est Tambo, le gardien de la rivière, qui joue pour que la forêt continue de parler.